Upptökin eru undir Ingólfsfjalli. Talið að á þriðja tug manna hafi slasast, enginn þó alvarlega sem við tærum. Mikið eignatjón varð, vegir rofnuðu, fjölmörg hús eru skemmt. Almannavarna deild ríkis... Meðan hreinsa þær til, eins og í vínbúðinni. 100 lítra af áfengi var dælt út í nótt, en það gekk mikið á. Þessar myndir eru úr öryggismyndaveilum verslunarinnar. Svipað ástand var í lyfjaverslunni, ilmvatn, pillur og krem út í Myndir úr eftirlitsmyndavél þegar ósköpin dundu yfir. Fyrir utan lék ísbíll á reiðiskjálu við bensíndælurnar og innan dyra voru viðskiptavinir skelfingu losnir þegar hrynja tók úr hillum allt í kringum þá. Takk sem leiðis. Nú og við ætlum að halda okkur aðeins hér í Alþingishúsinu því eins og Geir Horti var að lýsa, hann var í Dómkirkjunni og þar fannst skjálftin allrækilega. Og líka hér í Alþingishúsinu, ég var stödd hér upp á skrifstofu þingréttamanna og þar fannst hann mjög vel, það teitraði allt og skalf og ég átti fótum fjör að launa. En ég reikna með því að við sem að sína myndir núna úr þingsalnum þegar að skjálftin reiði yfir þegar Guðbjartur Hannesson, þingmaður samfylkingarinn í Vestur kjördæmi, hann er í ræðistóli að flytja nefndarálit frístundabyggðir og Kjartan Ólafsson sem við töluðum við fyrir þessum fréttatíma er í forsetastóli og þarna tekst Guðbjart að slá að létta strengi að málið sem hann er að tala frístundabyggðir sé ekki svo stórt mál en það sem má sjá greinilega að þingsalurinn hristist og skelfur og ljósa krónur. Og það sama gerðist frammi, ég var stödd hér upp í Alþingishúsinu og þeir í hljóp niður að þá gal opnuðust dyrnar inn í þingsalinn. Þetta er lífstarfið farið hérna, eins og að leggja sig. Og svo kom aftur högg og þá byrjaði allt að dansa á veggjunum og ljósokonum að hendast niður og hillur og þurrkarinn hendist niður og þetta var bara allt sem gat farið sko. Við vorum hérna inni rétt áðan og það skalf allt húsið, þetta hlýtur að vera mjög ógvælegt. Já, maður er einhvern veginn ekki alveg rólegur ennþá, sko, en við erum pínlítið vörð við þetta allt annars leið að hafa jarðskjálfti bjargjart, en við erum ekkit svona eiginlega hætt við það. En þessi... Við erum að taka eins til hérna og reyna að bjarga því sem hættur að bjarga og það er það sem er réttur eftir okkur, sko. Svakalega myndir Það sem var lifandi og lömb náttúrulega og það náttúrulega var undir hérna. Það eru undir hérna eitthvað af þeim, sko. Og er kona en komið? Kona fór sögur og hilsu gestir, alveg allt í rústi, sko. Þess að leggur sig. Konur, ennþá núna klukkustund eftir að skjálftin varð, hvernig varð þið við? Brá náttúrulega, svakalega. Það ég horfði á allt inn búið og allt inn í hjá mér bara að fara í mask á gólfinu. Síðan varandi vegina þá er nú bara þrístaði sem ég veit það sem er orðið skemmtir og engar stórvæðilegar. Gæti verið þó mest upp í grafningi, þar er búið að loka vegi það sem var jarðsig, ég hef ekki alveg nýjar upplýsingar það. Síðan voru þversprungur í vegin hérna milli Eyrarbakka og Óseyrar brúarinnar í malbyggið. Það er verið að laga það núna, það er ekki hættulegt og síðan voru langsprungur í Suðurlandsveginum undir. Við erum í norðvestur hlíð Ingólfsfjalls og til að setja gróthrunið í eitthvað stærðfræðilegt samhengi að þá verðum að býsna smár við hliðina á þessu bjargi sem hér féll niður í dag. Skriður féllu á nokkrum stöðum í Ingólfsfjalli eins og sjáma á þessum myndum sem teknar voru úr þyrlu yfir fjallinu stuttu eftir skjálftan. Hér má sjá hvar eitt stórgrýtið var nærri búið að jafna þessa litlu jarðstöð sem þarna er staðsett við jörðu. Já, hérna sjáum við sjónvarsstofuna þína og það er allt á rú og stúi hér, allt farið að veggjum og allt út allt einhvern veginn. Já, það er... Og hefurðu einhverja hugmynd það? Er þetta svona dæmigerð heimkoma fyrir þá sem að eiga hús hér á svæðinu heldur? Já, ég er búinn að heyra í nágrönnum mínu hérna og það lítur að... Og við förum hér inn í húsinu, það er allt á rú og stúi? Já, það er alveg sama hvar það er... bókaskap að fara í heilu lagið niður og vest er hann með leirt. Nú síðan á eflaust eftir að koma í ljós hvernig hús hafa farið út úr þessu, hvernig kostar. Treystur þeir eitthvað til að meta það hvernig þitt húsið sjálft hefur farið? Ég er búinn að ganga hér allt í kring og inni að það eru hvergi sprungur í veggjum eða neitt slíkt, þannig að
Ég reikna með að húsið hafi staðið þessa árin. Já. Og hérna. Og ef við kíkjum hérna inn í eldhús hjá þér, þá var það sama upp á teiningnum. Það er alveg sama hverir, það er alveg sama hverir. Já. Var einhver hérna inni þegar Kona mín var hérna inni. Hvernig var henni við? Ég held, já, þú verður eiginlega að spyrja hana sjálfa, ég var alltaf búin að hitta hana síðan ég kom heim en hérna, hún satt hér inn í stofu og hérna. Miklar skemmdir urðu á Selfosskirkju í skjálftanum, sprungur koma á húsnæðið og kirkjubekkir ultu koll. Það var þegar Jesús var á fjall, það var verða eftir fólk. Víða urðu mikla skemmdi þegar húsmunur ultu koll. Íbúar eru slegnir eftir skjálftan. Mikið líf hefur verið á háhitasvæðinu fyrir ofan Hveragerði síðan í gær og í morgun var tekin sú ákvörðun að loka svæðinu. Þessar myndir voru teknar þar nú fyrir stundu. Sunkast niður jarðvegurinn og myndast margir nýjir hverir. Meðal annars þessi sem... Og það er, virkmiðun er hérna, virðist vera hérna í sprungu hérna niður eftir fjallinu og ég er sjálflega búin að fara hérna upp yttir og það eru mjög miklir dingir undir fótunum á manni og varhugavert að vera á ferðinni. Það er mjög algengt að hveri breyta sér í jarðskjálftum.